Вже понад 90 днів на головній площі країни відбувається протистояння. Влада та протестувальники ніяк не можуть дійти компромісу. У той же час політологи зазначають, що насправді президент не зробив нічого, щоб суперечило діючому законодавству. Ну, не підписав президент Вільнюсське соглашення. Ну, діло в тому, що він ніякого преступлення не совершав. Вот. Я вот посмотрел Конституцию, 106-я статья четко говорит, внешняя политика и заключение международных договоров является прерогативой президента. Если нам не нравится его решение, есть законные конституционные формы выражения протеста или, скажем, определенное голосование на выборах. Проте думка радикально налаштованої частини населення – інша. Вони не визнають рішення діючої влади вірними та не відступають від своїх вимог. За останні кілька тижнів акції протесту перестали бути мирними. Під час протистоянь силовиків та учасників Євромайдану вже загинули десятки людей. Общественний протест приймає худші форми – форми погромів. Ми знаємо, що погромщики дуже швидко наповняються антисоциальными деклассированными элементами, то есть маргиналами, которые выпали из своей привычной ниши жизни и не могут занять какую-то другую. Поэтому обычно они настроены антигосударственно и антиобщественно. Соціологічні опитування показують, більшість людей вже втомилися від цих подій. Про це свідчать і результати опитування, яке триває на сайті телекомпанії «Орбіта» вже протягом тижня. Більшість голосів відвідувачі сайту віддали за силовий розгін акції протесту. Майже аналогічні відповіді ми почули і на вулицях нашого міста. Скажите, пожалуйста, как что нужно сделать для того, чтобы превратить беспорядки на главной площади Украины? Уже давно надо было это делать. Что нужно сделать? Что нужно сделать? По вашему мнению. Ввести чрезвычайное положение в стране. Вот так вот. И Россия это тоже самое говорит. И мы, украинцы, тоже хотим этого. Ну, только силовой разгон. Почему именно так? Ну, а там неуправляемые люди. Я бы на месте правительства ввел военное положение и загнал бы танки в Киев. Ну, у меня просто даже слов нету, понимаете, вот на все те действия, которые происходят. По-моему, президент делает то, чтобы все было мир и спокойствие. И поэтому только ответные желания самих людей, чтобы они задумались над этим и прекратили все это безобразие. Мирные пути искать. Например? Не знаю. Отделиться к России. Я бы давно уже всех разогнала. Было бы все хорошо. Обыкновенно, с первого дня надо было все это разогнать. Ну, хай батьки их до дому призывают и все. Подождите, еще секундочку. У той же час припинити все це мирно, на думку політолога, можливо. Если все-таки среди нашей современной политической элиты найдутся государственники, то есть люди, которые поставят государственные интересы, интересы государства и нации выше личных, семейных, клановых, корпоративных и групповых интересов, то компромисс и выход из кризиса возможен. Якщо таких людей не знайдеться, то сценарій буде найхудший. Усі розуміють, що рано чи пізно протестувальники все ж таки заспокояться. І життя після Майдану таки настане. Проте, яким воно буде для країни, у всіх думки різні. Ну, мені здається, або розділ України, ну, або федералізація. Якщо буде продовжуватися Майдан, те саме, то буде бордель, саме повне. Мы все только за Россию, ну, например, я. Потому что в Евросоюзе нас там никто не ждет, и им нужна только наша земля. Вот и все. Как минимум в Евросоюз мы точно не попадем уже, хотя большинство населения, я так понял, туда не сильно стремится. Единственная страна, которая обещала нам оказать материальную поддержку нашей стране, это Россия. Я думаю, нам лучше к ней присоединиться. Я желаю нашей стране процветания. Сама наилучшего. А нашему президенту, ну, чуть больше мужества. А ось політологи нагадують, попереду вибори, тож у народу є чудова можливість вірно розставити пріоритети. Головне, щоб влада повернула йому віру в те, що право вибору все ж таки існує.